Mitmed aasta emaks ja isaks valitud inimesed pöördusid Riigikogu ja presidendi poole ettepanekuga panna kooseluseadus rahvahääletusele ja lähtuda rahva tahtest. Kahtlemata peeti meie põhiseaduse ettevalmistamisel ja vastuvõtmisel perekonna all silmas just mehe ja naise vahelist liitu, mis on olemuslikult viljakas ning sellisena käsitletav rahva püsimise ja kasvamise alusena, kirjutavad allakirjutanud. Seega on kooseluseadus vastuolus põhiseadusega, leiavad 15 aasta emaks ja isaks valitud inimest.